болар, десеңіз. Мама, әрнеге өнерпаз болсан арқалар? Сенде бір кірпіш дүниеге кеттігін тапта бар қалар. Қайрат пен ақыл жол табар. Бесмәртеге ақсақтық адам болып десеңіз, кремарының алдында оған қарғыз. Сар болма әрнеге, өнерпаз болса, ақсақтан неге болып, неге кендіміз қапта бар қалан. Қайрат пен ақы болса бар бар, қанғады қуанға, әділе жақтан. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бүтпейді іштегі ғашықтық жарасы. Бүтпейді іштегі ғашықтық жарасы. Қазақтың данасы, жасы үлкен ағасы. Бар демес сенде бір адамның баласы. Бар демес сенде бір адамның баласы. Жылайым, жырлайым, әғізіп көз майын. Айтуға келгенде қалқамасыз дайын. Айтуға келгенде қалқамасыз дайын. Жүректен қозғайын, әдептен озбайын. Өзі де білмейме, көп сөйлеп созбайын. Өзі де білмейме, көп сөйлеп созбайын.